Chosúil go bhfuil muid beo tí roimh bíonn seo le riint scéalta nóíochta ón ceathrú láid ar a fór 2019 agus má bheanaíonn si bheidir túr tosaí séar dá ná ar nó fear mór an lé an cúsal Donald Trump. Agus bíné os cór irisisiúirí neic tíháin. Ag tuairteach cosúil faoi Joe Biden sa tSín. Níl níl mé ó chinnte céard a hála sa tSín ach beart sách teantáiseach é seo beidir gur bheith bromúdarásach níl a sagam ach tá an tuachtar an Trump ag géirí ar a tSín fisrúchan a dhéanamh ar Winter Biden rud tá crackhfuil sa film. Nis tá sin a rac nó racán in a chlamper in a gleo faoi seo America chus daoine ag rá gur béir de tarsúla Donald Trump ná bhfuil siad le garannaí ó na Síní. Seo ar nó chorchuige mas féidir éis sin rá Trump brisin sin na rialachaí tailleoireachta go léir agus tugann le fis go bhfuil siad le garannaí fiú béidir nóair nachhfuil mar nach nearna sé mar becheart. Cibí. Fan muid a haar lear leis na stáitianta go fúil feice míad gur chuirú toscarí go dtí an Úcrain chun brú a chur ar an rialtas geallúntas peibli a dhéanam go meach fisrúchan á dhéanamh ar Joe Biden agus a bhuitir. Tá muid ag scátáil ar leachair sách lag an seo sílim óhfuil. Fan muid le nuíocht an réimis. Tá William Barr daine an réaltas ag thuirt le fis gur bhaileo a bheith ná teagháil cryptithe dianta le Facebook a léamh. Tá na cólachtaí technoliaachta ag rá go bhfeadach a lehéad bagart a dhéanamh ar sirs éanar, sirs an duine éanar, béidir. Well, tá glúiseacht Trump ag leannacht a raibh go fúil leis na ráflaí. Tá siad a tuairt le fis agus níl mise cínta go bailach ceirt arsúlacha tá siad a tuairt le fis go bhfuil baint le haiceálathe agus a pártaí déanach freastalathe sáirithe Saibaitéireacht ar an technoliacht ach Tá scéal Saibaitéireachta seo fréamhacha go maith in effig an Uachtaráin idir an dálín. Fiú más teoiric imimeach nach bhfuil mór an údar leis néachar ach bhfuil chu is féidir dhéanamh ní hanan fíorne agus an teolas a hagann sa maach as
as réim is America fi láthir. Pete. Níl animúchan an fáirtí déanlaí ctíochna a fós agus feice muid Pete Buttigieg, Mayor South Bend, sílim, in Indiana, ag lorg animúcháin an fáirtí déanlaí agus seo é sefyr le deonathe ón locht tacaíochta ag chur iarthóireachta I ngeall in Iowa. Feice muid cad agus as. Tá chlár oibre ag New York Times agus cuid na chlár oibre sin ná róbhéim a leagan gnéasaíocht agus ceistní níos agus seo scéal tá scéal é féin caithfear ghlacha leis an scéal tá cailín sa scéal seo cosúil gur éigniúí agus marall rialta oideachais agus rialta stáit cé go raibh áirdathe dlíthúla tógciamach aici in aghaidh an mhóchaile seo Elias Dowdy. Marall rialta oideachais bhí cead ag an úsar Dowdy dul Scoil go fóill fiú agus an bheirteach go bar Scoil ceanna. So chuireann an scéal seo síos ar gaí na míoch sé ag tuairt súil íota is sa dorachla agus an chuí ar chur an neasacht seo déistin agus saonas is. Mar sin a chaisí blian a bhegnach blian céastathe ciapathe in a Scoil féin marall na réalach. Níl stacan is ceirt svíide teach timpeair seo tá oideachas tuilte ag an úsar Dowdy agus oideachas tuilte aici Péidir go féidir rudicínta dhéanana agus iad a scaró na chéile trí iad a chur Scoil ní difriúla ach cé a dhéanann san scaró. Dá nimóch sesin, chiúrach sin le fis go cheap sé go rá sé phleagrach as an Éigniú agus dá nimóch siise bach sé tuairt le fis gur bhesin a bhíon neamhfiantach go rá sé neamhfiantach. Conas cásanna mar seo réiteach na is agam. Is agam an goibhneamh an scéal seo atá ag leannacht ra faoi hisismathirí sefre ag íoc olscailní chun an próiseas antrála éascú. Nis benam de Felicity Huffman. Sí Felicity Huffman an tenim smó sa rúpatismathirí seo sílim. Ach bhí grúpa mórach gúsáid seirbhís antrála a bhí ag gníomhú go bradach bernach go thomláin. Bhí an duine bhí gceannas ar a seirbhís seo ag díonna rudí sús faoi na hiartháirí agus a chorbrú bhí líthúil ar na hallscailní na páistí ag an tisteach. Well, tá na tuismathirí seo is ag ghearraí príosún na Seachaint cin fáin nach meach agus dá réir sin tá siad ag úsáid sainneolathe Pinóis cuairte chun Pinóis
málairt aimsiús mar hampla tá duine cínst tar éis cad terma tá weim tá molla ag tariscint ní terma tá weim tá sé ag tariscint duine tariscin soch éil chasta bainteach le seirbhís pobal rud bainteach leis na cluichí oilimpeacha speisialta agus scoilní phríomháideacha nó príomháideach cim fánach mar sé dhéanamh le scoilní poibliúm ach siad bheitán ná partnéireacht ceanródaíoch ar shlí. Well, chun a foiinte a neartó rinne sé Seachaint le spáint den chóirt le montáisinaí de le lúthleasa an bla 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 cheachann sé an Príosún is agan go fóil. Racham an tar le ríis tá géarchéim politiúil I berú ag ábhrú cosúil le cneas dócha. Tá pápa ag fágáil ó sé is cosúil gúil Perú a gaiirís dá riala dá smachta faoi láir. Tá pápa ag fágáil a bharc ar an Vatican trí chartanéal nua ríis ainm nó. Rud a Hispáin an hagan na fis gúil breis agus le den a cardinal atá an leis ránathe ag an pápa nua seo bailú ír scúp nua lenin is cosúil céir le tágain tá hagóid I deannacht ráin Hong Kong agus is chorannaí an údarrásíochas me géar an focus in úsáid cheamúisteach sa chaint. Tá California I mon a gradlí in a Sutter Health ag tuairt le fis go rá Sutter Health ag baint mí úsáid as a ról chun praissanlí áda a dheara ar tháirgí míochne. So sílam gur bé sin is scéalta don láinneamh tásúla an gur bhainteamh úsáid nó leas nó taine bhéigean as dó agus go mbeidh muid a caint le chéile ríis sa bhádach idir an dálíonn gaon rá dé ormh go léir mar is sandú. Slán.